Dui lombor gozob, zamaiye bouwore no manibo, bouwe zamaire no mane. Dui lombor gozob, bouwe zamaire fatta no dibo, zamaire lebar banaibo. Zamaire, yián ekkán gozob. Tin lombor gozob, fuainde bafmare gulamor dóil bebohár goribo, bafma ki jinis no buzibo, yián ekkán gozob. Tin lombor gozob, ulamaye keramore no manibo. Hare no manibo? Sair lombor gozob. Sair lomboror maze ulamaye keramore no manibo, no manibo. Alem ki jinis no manibo. Keén hoibo? Alem añárattú aró beci buze niki? Aleme ki lekafora goijje? Aleme kolejot giyé niki? Eén goijje niki? Rajniti buze niki? Aleme ki buze? Alemottú ki demak asé? Aleme madarasat bana fonná fora, duniyar halot ki buze? Hén zodi hoódde óile abar iman ana foribo. Hén mani ulamaye keram, arekkán lokob ki? Ulamaye keram nam arekkán ki? Alem, alem mani zano, yián naibe rosul. Ulamaye keram lokob ki? Naibe rosul. Ulamaye kerame no zane, no buze, hé hísabe rosuliye no zane, kessú no buze, iman abar ana no foribo. Sair lombor bezal, ulamaye keramor hotá no rosibo, no rosibo. Alemor hotá no manibo. Yián mani Kuran edde hádisor mocuwara no loibo, hotá no manibo. Fañs lombor gozob, insaf no táibo. Ki no táibo? Insaf no táibo, insaf no táibo, no táibo. Zattú bol asé, bol sárare zulum goribo, bol sárare zulum goribo. Fañs lombor gozob, thiañ sára ham no solibo. Thiañ sára beggúla ki solibo? Thiañ, cúd edde gúc, cúd edde gúc. Só lombor gozob, maiyafuainde, maiyafuaindore rasta diya foribo. Maiyafuaindottún maiyafuaindore morotfuaindottu corma foribo. Morotfuaindottú maiyafuaindore rasta diya foribo. Morotfuaindottú maiyafuare sit diya foribo. Morotfuaindottú maiyafuare somman diya foribo. Maiyafuain óre táibo, Kuranor ayator uldha solibo. Allar Kuranor ayat, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Allah subhanahu wa taala bolen, morotfua hakem, morotfua sordar, morotfua dhaibar, maiyafua zattiri, morotfuar hotare maiyafua sole, zodi no sole, yián ekkán gozob. Hoór ya? Sówan. Hoór ya? Sówan. Cát lombor gozob, ustador loi sarot óle beyadofi goribo. Ustador loi sarot óle ki goribo? Beyadofi goribo. Ustador hotá no manibo, no manibo. Murubbir hotá no manibo. Murubbir hotá no manibo. Ancto lombor gozob, ancto lombor gozob óilde morotfua de maiyafua ek zagat boibo, zeçé Allah de Rosule mana goijje. Morotfua zage de zagat maiyafua no zai, maiyafua zage de zagat morotfua no zai. Maiyafuaindore no dehe fán, awaso no fune fán, awaso no fune fán. Hén zagar maze no manibo, maiyafua de morotfua ek sáñte bosaibo, dolil dibo, jayez asé, yián ekkán gozob. Hoó né ya? No lombor gozob, no lombor gozob, alem ólore bisaror maze bisar gori no faribo, alemor coriyot no manibo, duniyaye fotowa dibo, Kuranor hadisor fotowa no solibo. Hoó né gozob? No lombor gozob. 10 lombor, 10 lombor maze kunakuni haçahaçi, kunakuni haçahaçi am ói zaiboi, kunakuni haçahaçi am ói zaiboi. Honikkaye mana goriye no táibo, no táibo. 11 lombor gozob. Ho lombor gozob? 11 lombor gozob, zalem hakem óibo. Zalem, añí hádis dolil no dite lamba ói zaibo de. Zalem hakem óibo, zaleme bisar goribo, zaleme bisar goribo. 12 lombor gozob, 12 lombor gozob óilde fuainde bafmare fiçibo, bouwe zamaire fiçibo. 13 lombor gozob, 13 lombor gozob, 13 lombor gozob óilde Kuran hádis uçí zaiboi, uçí zaiboi. Ingiraj ólor yiánore pradánno dibo, hare pradánno dibo, hare age dibo. Ingilic sendilla oinno lainor elóm, ziín duniyar elóm, iínore beci dam dibo, Kuran edde hádisore dam no dibo, no dibo. 14 lombor gozob, 14 lombor Gozo, manúic hom thiañ loi imanoré besakina goríbo, goríbo. 15 lombor gozob, báiye báiye muhábbot no táibo, no táibo. Ekzone dháke arekzonore zulum goillé sai tai faribó, aró háñcibó. Ho lombor gozob? Ho lombor? 15 lombor gozob. Héçe bútore ek lombor foóila gozob óilde maincé iman hára ói zaibói. Ki ói zaibó? Yián yáttu gozob asé né ar? Aró asé, añí eddúr hoiyí dé. Yáttu gozob asé né? Alemor hotá hozone mane? Ho zagar mazé alem dháke, biyar mazé dháke, yián to córiyotor mamela. Zonazat dháke né, neká dibar cót dháke? Zonazat dháke, neká dibar cót dháke. Yá, yá, duwá bát háite háite ónge neká gorá dibo. Héddur, hé andó né? Yar fore sára-sári óile dháke. Sára-sári óile dháke, zura dito táke, abar hono báñgi zaile abar zura dibolla. Híya dháke, zári baiccót, fúdi baiccót dháke. Fúdi baiccót dháke. Ar hono córiyotor mazé bisarot hono ekkán mamlat no dháke. Sára-sári óile uddúa telak diyé, imam sáfottú diya no fore fotoba, bisaror mazé di félade jayes asé, huzur hangara do. Hangara de de moloi sáf fotoba diyé de hone, zibáye sura Fatihát cúddo nái. Bái guccá no óiyo, Allah añárar buzíbar toufik dan gorouk. E gozob ín soler né no soler? Onora añára farar no niki? Añáre ikká no hoka. Onora beggín Bormar no ze? No mato ká? Dukko laiggé? Hé? Hotá gín hoiyé de misá? Tó misá óile ezzon tíyai hoó, yián nái. Yián nái hoó, añí zibonot no hoiyúm hotá gín. Añí hoiyé de ér bútore biyarabi no táile ezzon tíyai hoó. Asé né nái hoiyé de ín? Soler no soler? Soler. Kiyá soler mani? Bou, zamaiye tin talak engole bou ódde toro sá talak engol. Córiyot mane né? Mane né? Hóde aró hóde bou talak dóna jayes asé. Hélla hamféça mufti zodi faitam buli añí, ek kuaror mazé, deinor mazé félai eriyóre meri zaba ditam añí. Bou talak dóna jayes asé buli. Yián córiyotor baáre, yián gumra óibar alamot. Yián buzái de, gozob ín asé né nái? E gozob ínottún basibálla tákde óile, kiyóttu basa foribo, kiyó ki gorá, kiyó hóde, Allah hóde, añí ekkán códori dahá diyum, bebca dahá diyum, ín goródde óile tuáñra ín gozob ínottú basiba. Alhamdulillah bolen. Hone dahá diye bebca? Hone dahá diye? Sura As-Saf, 28 nombor fara, 10 nombor ayat. Yar fore 11 nombor ayat fore óiyum. Buzí faijjó to onora? Hé hísabe gozob arekkán asé, gozob arekkán asé, ehón soler de bortoman zugot. Yián zun gótona soler, hóde huzur, añára honó ekkán hoilé ulama ekrame ki buzé? Ulama ekrame ki buzé? Tará ki zane? Hóde añáráre goródde, ufar goródde, ki goródde? Hóde añáráre hoto iskul ókkol bani der, ín der, ín der, cújji hana der, falana der, dosana der, Amerika nizar, Kanada nizar, falana nizar, honó lainor mazé cefa der, ín gorér, ki goródde bóle? Ki goródde? Onora Kuran mano de hítar át tulo, Kuran no mane de zodi Mog bagi táile, hítattú át tula no foribó. Kuran mano de hítar át tulo sai. Ho fara mano? Hé? Alhamdulillah, Allah beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma. 30 farar bútore cúruttu fara, sura honnúa? Onora farar mazé Kuranor cúrur sura honnúa? Na, añárar ikká óde sura Fatiha, honó Kuran foron né saidduwa. Honnúa? Cécottún? Sura Nas. Eçé cúru óite céc, eçé bútore zedún sura, zedún ayat, uggúa ayat zodi no mane dóre, manúic íba beiman ói zaibo, abar ki gora foribó? Iman ana foribó. Hé hísabe e Kuranor ayat biccác goríba né onora? Biccác goró né? Sura Bokora, ebbe Kuranor cúru sura, 120 nombor ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah subhanahu wa taala bolen, ó Rohingya bái, Rohingya boin, kolimawala bái, kolimawala boin, Allah subhanahu wa taala zana der, buddí añáttu beci naki Allattú beci? Añára beci zani, Allah beci zane. Hóde húdur fonela londogor, zibá beci boro elomdar, híba Allattú aró beci buzé. Óine? Honikka asé né? Allah nize hoódde Kuranor mazé, tuáñrar loi otún foijjonto Yuhudi, Nasara, zin Kiristan beiman, Yuhudi, Nasara, zun asé beiman, tará otún foijjonto tuáñrar loi afon no óibo, no óibo, no óibo. Tuáñrar loi afon egana no óibo, egana no óibo. Zotún foijjonto tuáñra tarár dormor uzu no mano, tarár hikká hotá no, tarár dormo falon no goró, tarár tale tale tuáñra zodi no naso, tarár tale tale zodi no solo, otún foijjonto tuáñrare ki no goríbo? Ufar no goríbo. Hoiyé hone? Hoiyé hone? Allah. Hé hísabe Allar gán sóiyi náki dhoóñr dhoóñr dhigiri wala hoódde ítarar gán sóiyi? Honikka zodi biccác goré, hoódde ebá añára farar fua London giyé, Amerika zaiyére ehón buéra loi etóba, hoódde íba hoódde no buzíbo niya, tui zatiyo beiman, tottú abar iman ana foribó. Híyan mani ki hoiyé dé? Fua íba ki hom buzé né? Híyan mani Allattú aró fua íba buzé. Hotá híyan tor dilot aijjé dé né, tui ebbe zatiyo beiman, noiya gorí iman ana foribó, bou yó abar biya gora foribó. Huzur ki hoó ze? Allattú aró beci buzé engole. Allah hoódde, aññí beci buzi. Aññí zodi hoi, fólana boro injiniyar, boro uggúa dhaktor, dhoóñr elomdar, sair decór dhigiri loiyé, híte no buzíbo niya? Híte edún fonná fori ki Allar edún no buzíbo né? Héilla hoiyé dé óile iman táibo né? Hé? Héilla asé né nái? Hén hoiyé ar añárar bútore gozob ladar de asé, munafekor gucthí añárar bútore asé dé. Ki hoiyé? Allah hoódde honódin foijjonto, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara", otódin foijjonto tuáñrar loi razi no óibo, tuáñrar loi kúci no óibo, tuáñrar loi ore tará ki no óibo? Tuáñrar hotá mozin, tuáñrar loi ki no óibo? Ettefak no óibo, somporko no óibo, afon no óibo, ekana no óibo, zotún foijjonto, hatta tattabi'a millatahum, zotún foijjonto tarár tale tale tuáñra no solo. Yián mani tará hotá mozin, tará zikká hoó ikká gora foribó. Hén no né? Hé hísabe hoódde huzur, hoódde añára alhamdulillah, añára ehón mozbut así. Ki así? Mozbut asó, thík asé. Hoddúr mozbut asó tuáñra? Ó toblig wala bái, zará asó, ó zará dinor ham goródde asó, ere ulama ekram asé, madarasa asé, hefzohana asé, toblig asé, fottí laine asé, fottí mehénnot gorér, héçer bútore, e Ruáingar bútore 44,000 añctocót saf saf iman hára ói giyói. Nauzubillah hoóto óiba de, tuáñra tarár ekana no hoó, nauzubillah de hoó bazi, fura de assu no lage, hoó házar, 44,800 beiman ói giyói. Héçer bútore 1700 alot aiccé de entún 22,000, noiya aiccé de héçer bútore 22,800, hoó házar óiye? Ar 8 bosór táile hoó házar óibo? Hísab asé né, hoçé hédun? Híine kensar, híine aró baráibo. Hotá buzí aiccé né, no to? Hé? 87,000 maiyafuain, Ruáingar maiyafuain 87,000 sóori goré ehón. Injur, híin arek kensar. Híine kuaror mazé ódor saplai goríbo. Híine sóori goitté goitté arek din hobo de, dormo yián beggín bála buli hotá, yiánor mazé ki nái? Insaf nái dormo yiánot. Oinno dormor mazé insaf asé, zamai bouwor mazé bisar asé, zamaiye niyoli fare, bouwe niyoli fare, zamai bou ek soman soli fare, yiánor mazé bouwore bandiyére maiyafuaindóre niyolito no de, honíkkalle matiyo no de, dormo yián bezalen goi, dawot diyére beiman banaibo beci deri nái. Tuáñra zodi Kuranor hotáre no mano. Héçe zodi honíkka biccác no goró, osubida nái, tui Mog bagir bái na. Kuranor hotá biccác no goille ar gorár kiccú asé né? Kiccú asé né? No mano, osubida nái. Abu Jehel hoór, Muhámmodke manbo na, tui be za, lettíkor tole tak. Yá ítar uore faijja diya age de. Zara hójot giyé tarattú fusár loiyo. Cóñc hotá no, jonnotolla Allah kobul gorón, eto cóñc no. Hozorot Belal, rongó nái, dhokó nái, ségaiyó nái, cúndoró nái, decó nái, bariyó nái, Ruáinga rifuzi. Hozorot Belal hoódde, "Ó Muhámmod, aññí tuáñr, tui añáre buzó, aññí ettunor mazé, ó Belal, Cómmoto no laibo, rongó no laibo, dhoko no laibo, segaiyó no laibo, sentare no laibo, zubbaiyó no laibo, kessú no laibo, bariyó no laibo. Zodi kolima uwá foros, kolima mozin ham goros, añí Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi solos, toré añí certificate dilam, tui jonnoti. Subhanallah bolen. Belal hoódde, "Ó Muhammad, ó adoror Rosul, tora tóile añáre forai do la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam." Hétun mazé Rosul hoódde, "Bilal, ó Bilal, toré Allah jonnot dibo, tor zibonor guná maf, zibonor guná maf. Tui añár bondú." Alhamdulillah. Te Belal mainné hoçé giyé? Jonnotot giyé de giyé Rosulor muazzen. Fuar zaibo de jonnotot. Ze Belalor nam fúnile házar házar maincór de sokor faní fela. Ze Belal honór dhákottú honó kessú no accíl. Aijja Belalor usíla loi házar házar maincé fuaindor nam de. Subhanallah bole. Dami ekka ekka gorí beci óiye. Har hotá mainné de? Allar lottá ini Belale? Har lottá de? Rosulore. Har lottá de? Rosule hoódde añáre dóille Allar lottá bi. Yuhibbukumullah. Toré Allah bálobacibo. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Allah hoódde tottú Allaré lagilé añáre dór, añáre dór. Allar gáçar duarot nizaibólla, Allar hañsé foóñsaibólla, Allar jonnotor dorozat nizaibólla, Allar loi gosá dibólla añáre fathaiye de raábar hísabe, añár átot dór, tui Allar éçe zai faribi. Subhanallah bole. Dóijje abar Belale dóro moro, dhairek giyé suza. Subhanallah bole. Hé hísabe, ya alema Rosul asé né? No mate ká? Onora farar mazé Rosul accíl ni? Yar bútore hombol logot accíl? Tó no hoó ká tuáñra kessú? Rosul asé né? Aibó né? Asé né? Aibó né? Tó keén goríba? Haré dóriba? Alemor hotá dhairek dóri no hoó de. No hoó na, añára tó alem no na, ben kobolo na, tuáñra añára zodi baijja hoi fariba diri. Rosule hon hoiye? Ki hoiye? Añí zargói nai, añár nisottú hodún nai, Rosul, naibe Rosul hísabe, zinore naibe Rosul lokob diye, tarár solafira loi, tarár hotá loi, tarár torika loi, tuáñra soliba, tará zikká mana gore, no goriba, zikká dahá de, híkka zaiba, kana ma'i fil jannah, añár fore jonnotot zai fariba. Alhamdulillah bole. Allah añárar buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe, ki buzai de onorar iya? Gozob asé né nai? Edún maiyafuain beiman ói giyói, ki ói giyói? Beiman ói giyói maiyafua morotfua, 44,800 iman hára ói giyói. Yárfore 87,000 maiyafuain sóorit gorér, iíne fordat táibo né? Fordat táibo né? Bafor hotá manibó né? Zamair hotá manibó né? Alem hotá manibó né? Murubbir hotá manibó né? Mazir hotá manibó né? No manibó, iín kensar. Hín ki? Kensar olot óile ek kuaror mazé hoilla tuddá gá zagói. Kensar biyaram beci hóraf, honó dhaktore no gosé. Yaiyo, hóde uzur, hóde ocubida nai, hóde ocubida ki? Tará na giyé, taráre nizai, añárar uldha dawot dibolla, tarár asté asté, asté asté bar gorai, taráre ki goríbolla? Hóde uzur, añáráre Amerika niza, hoto bálobace, ó fara goilla bái, bálobace dono gas golai dedde. Hóde uzur kiya? Amerika zodi niza, komfokke 14 lak óite 20 lak foijjonto ekzonor fisé hóros asé. Edún hóros goríyore Ruáingare tará thiañ di Amerika nizar, etokén bálobace. Ó tar sira musolman, Allah hoódde tuáñrar ducmon, añárar elomdar maincé hoódde, añárar bútore elomdar asé, tará hoódde ki? Ar tará hoódde añárar afon, tor tar sira, tor bafor rok sira, tor ar buzaibar nai. Allah hoódde tuáñrar ducmon, hone elomdare hoódde afon, hone biccác goríba? No mato ká, hone biccác goríba? Kiyá? Tará honodin afon no buzí, no buzís. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ottún foijjonto tuáñrar loi tará ek no óibo, no óibo, no óibo. Zottún foijjonto tui tarár tale tale ham no goros, hoó añáráre bálobace. Ki gorí bola? Bálobace. Ekkán sóiyi góthona. Amerika nizadde héntu uggúa maincór bekot, airportot. Hoçé nizadde? Amerika hoçé no nizar, Kanada? Ini sar maiddome airportor mazé bek saik gorér, héçe uggúa Folostinor gonzi faiyé. Kiyór? Héçe leká asé la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah, fisottún Gazar mujahed, genzi inor nái. Hín dekíyore airportottú tará ar zaito no de, bek dura diyé, torala ham no óibo. Subhanallah. Subhanallah kiyólla hoiyé de? Kolima lekála Folostinor nam dóijje de tolla. Oçá gottú hoilé nauzubillah hoó foribó. Hé? Folostin mora genzi faiyé de tará gairote, tará no niza. Kiyá? Itattú kiyór muhábbot asé? Folostinor muhábbot asé, ite Israilor ducmon. Israil ducmon mane añárar ducmon, itarar ham no óibo. Ó kolimawala musolman, torá demak diya Allah, samanno báfi só ne ba. Tará Amerika niza. Hóde huzur Amerika niza, añí nomaz fori de no ne, añí ruza dóri de no ne, añí zikir gorí de no ne, añí to, añí en gorí de no ne. Asé ne nái? Hóde huzur, añára héçe zaile nomaz foriyum, héçe ruza dóriyum. Ó kolimawala bái boin, zará musolman, zará kolimawala musolman, eçe odom mazé mosjid, eçe gottú azan, eçe gottú azan, hanot ol diya fore. Asé ne nái? Nái? Eçe gottú azan de, oçe gottú azan de, eçe gottú madarasa, eçe gottú hefzana, eçe gottú imam sábe nomaz fora hanot awaz aiyé, oçe gottú hefzanat Kuran fora awaz aiyé, eçe gottú tobligor boyan gore awaz aiyé, yar fore gac tola duane duane zai dawot de. No de? Duane duane zai dóri ane. Ó kolimawala bái, Rohingya bái boin, Amerikar mazé duane duane dawot no dibo, Amerikar mazé gole gole azan no dibo, Amerikar mazé dhake hefzohana, dhake madarasa, dhake toblig. Allar kosom, eba lon no fabi. Ere uddá tui nomaz no foros, Amerika zaile Idor nomaz uddá no foribi. Idot tui no zabi. Sóitto hotá. Noóile tuáñra añár hotá rekod gorí aññí zodi basi tái, añálle selej diba. Hóde zoijjó tuáñra en gorí. Buzí aiccó né onora? Hé? Ze gáçar duare sóra háñsar mazé olim mas ba zargói, olim mas, kural mas zargói de híte zai mari no dóre, híte bóle hálor mazé zaiyóre dhum mari mas dóribo de, biccác lane? Íte sóke mas dehé de, eçe zai no mare, uçe bóle háttai fanir mazé zai maribo. Ze eçe nomaz no fore, ze eçe ki no fore? Nomaz no fore, din loi dure, toblig loi dure, hítara zodi Amerika, Kanada za, iman táibo, basai faribo? Kiyá, kiyólla nizar de eçe monzokká nomaz fori faribi, monzokká toblig gorí faribi, hóde aññí ennan mosjid baniyum, tor bafor dine zaga. Héçe mosjid baniti, yián Bangladec, Islami dec, bani faijjó de. Héçe mosjid madarasa nai, añár fuare alem banaiyum, hoikká banabi tui? Héçe diya foribo iskulot ek, dui lombor mazé, baf ma zenten, samnottú zune eçe fuain uçibo, hítara kolima dóla no faibo, yián mone rakíba. Tarár plan eçe no, bout dure sa tara. Tara entú añçibo diya tennabot ki óiye nutto sa. Hítara añárare target añárare no, añárar siyó zun uçér inore. Hín loi ham goríbo de. Hín loi ki goríbo de? Hé? Ham goríbo de. Onorar ikká hodu sijje. Ki sijje? Bicolla uggúa ki raikké? Dhoóñr hodu uggúa fagaiyé. Guñça hodu íba laga de né onorar ikká? Ki laga de? Raikké de hodu, honíkkare dóitto no de, lagaiyé de, guñça hodu hái felaiyé, ki lagaiyé de? Yá yó, hodur gá hodu táibo, dana loi ham goríbo de. Dana loi, mone rakíba. Añár hotá ekká tita laibo, añí miça hotá no zani de asóle. Añár ustad beggín behañsura. Añí manúic guru óliyo, 44cán decór ustad loi táiyi, ziíne kitab leikké, subhánallah bolen. Añí no foillíyo, abar añí Buhári Córif foijjí diyo, zibá Arkanor elómor fabar hos, Hanif sáb huzur rahmatullah alai, Darus Sunnah mazé Buhári Córif foijjí, zibá Ruáingga bázar kitab leikké. Uzurottú bout kessú subot faiyí, yar fore Diyobonor ustadottú añí bout nize céik Katenilla kessú hotá fusár loi, Molana Tarek Jamil sáb Pakistanor, híbattú dai kessú hotá fusár loi. Toki Usmani sáb, damot borkatum, híbar uddé ekdin muúntu boccí, salam di hotá hoi no fari kintu. Musafa goijjí. Zagat zeçé loi táiyi, yián buzáitam zar, aró bout decór buzurg ókkol, ziín boro boro alem, ziíne dinor mazé uddá sok kaçíle Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dehé. Hélla boro boro buzurg ókkol, híinottú añí fusár loi, hítara kessú hotá hoiyé, বেঈমান কখনো আপন হবে না, তারা আমাদের ইমানের দুশমন। Nauzubillah bolen. Ó Rohingya musolmano, آپ سمجھ رہا ہے، ہم کو محبت کر رہا ہے، یہ تو ہمارے اپن ہے، رشتہ دار ہے، لیکن نہیں ہے، یہ ہمارے دشمن ہے، ہمارے دشمن ہے۔ Honó uggwá fuattú zodi mobail, ba mobail loi átolla félaiye gura fua, enguri no de, saádde kúzire hañde, no de, kúb saiye tani loile goijjaiyere íte matá matá goijja matá façi féla. Hé hísabe fua íba noóile ikká dórfara, uikká dórfara, matá dhebalot mare, ma bafe saibo né honódin? Fua íbattú mobail hári loile hoçé mare matá, noóile eçé dórfara, noóile oçé dórfara, rastat guzore. Ehón bafe hoódde itattún eilla gorí mobail luwa no zaibo. Keén gora foribo? Hedunor mazé duanot giyé, guramikká bol uggwá ainné 10 tiañ di, ki di? 10 tiañ di bol ani, noóile 10 tiañ di corbotor botol, lesur botol uggwá aniyóre, hedunor mazé fuare hoódde honnúa lobi? Hé, zetó, zetó lesur botol diye, 50 dhíka iPhone mobail bafore di félaiye. Ki dikké de? Ó kolimawala bái, biman dikkós, tiañ dikkós, laf dikkós, mobail dikkós, e mobail dahái, tiañ dahái, Amerika dahái, iskul dahái, beggín dahái, héçe bútore uddecco óilde, ín beggín dahái, musolmanottú eén ekkán dami jinis asé, ze dami jinis fura duniyai, Amerika, Frans, London, eddakottú dure, e imanor bodola ar óibo no óibo? E iman yián hári loibolla, tore 30 lak tiañ di Amerika nizar, Kanada nizar, edún tiañ hóros gorí gór loi der. Kiyólla der de? Añár dulabái de tolla. Mammare biya goijjí. Addóilla dóro goi. Córiyot hotá, aññí yó beci din basiyum de biccác nái ni, eçé táiyum de yó biccác nái. Onora óite fare YouTube-ot añár hotá fúno, za beha hotá fúna fore, añár channel-ot fúniba de, incáallah. Guccá no óiyo, onorattú maf sai. Aññí onora ekkán gótona hoói. Hóde huzur, añára to alhamdulillah eçé tobolik sole, eçé mosjid madarasa asé, no adate? Hóde huzur, madarasa asé, 133 cán madarasa asé, héçe Buhári Córif fora de, Bukári Córif fora de 20 cán madarasa asé. Darul Hádis 20 cán, 133 cán, beggíne madarasa, 330 cán foijjonto hefzohána asé. Buijjó né? Buijjó né? Tin cilla cáñti asé, 37,000. Ek cilla cáñti asé, 97,000. Subhánallah bolen. Hóde huzur, añára ín así de no né? Foróinna fuain edde moloi sáb, foróinna fuain edde moloi sáb 4,20,000 asé. Subhánallah bolen. Kemfot. Hóde huzur, ín oneká zane, aññí manúic gura óile ami beggín tuwai. Buijjó né? Hé hísabe 4,20,000, alem edde foróinna fuain, tin cilla ola 37,000, ek cilla ola 97,000 asé. Buijjó né? Hé hísabe mosjid madarasa miliyóre 300-or uore, prai galeban 400 foijjonto. Yar fore abar mosjid asé de kemfor mazé Zadimur óite Kutub Alom foijjonto 1448 cán mosjid asé. 1448 cán mosjid, madarasa óite, hefzohána óite, Darul Hádis óite, beggíne loi hísab goille 2200 hoto fano. Beggíne 2200, kintu 2200 madarasa, hefzohána, tobligor morkos asé, eddurór mazé 16 wán, hoán? Sob guzari foóñso. Ín beggín táke, hóde huzur, incáallah, añára ham solar dóro. Kiristane 19,444 tán eçé giya ofis banai. Hoán? Hoán banai? 19,444 cán. Tuáñra hoán faiya 2200 asé de añárar. Hontará zita. Hontará zita. Fura duniyar mazé 163 NGO asé. Fura pitibit hoá 163 NGO. Bana Ruáingar kemfor mazé 136 NGO goille. E musolman inore kibabe ki gorí fare? Hári loi félai fare. Toó no buzíle, ar buzáibar nái, ar daitto accíl, hoóli no hoóilam. Hóde huzur ar ki, hóde ar ki goijjón? Hoiyé yó, jihadot zaibolla aññí manúicore ehóno toiyar, hondin zaibo biccác nái. Incáallah, zotodin foijjonto beimanor bukottú Tambazar Busidor Asidongottu musolmanor, añárar kolimawala maa boinaindóre buk beimanor Mog bagir holizattú tanil át zur gorí otodin foijjonto aññí manúic eddurottú beçir fuare gúm no zai, Indiyar wada gorí félai. Subhánallah bolen. Ar cómoi nai, beçi loi gúm zaibar, fuain ador goríbar, baf mar loi bidai loiyé, beçir loi bidai loiyé. Tuáñra zodi Arusu asó, haço baza nai, Aligil asó, haço baza nai, yare asó, Islami ma zedún asó asó, añáre kotol goró baza nai, añáttu aré keçar uggúa niyolibo, Háled bin Olidor dóilla dóde. Subhanallah bolen. Bangladecór mazé Mamun Hók sáfore ziyólot ekbar duibar diyé, fiçi saiyé, gec di saiyé, héntu niyoli baade hoóde Bangladec amar, Islami hókumot solbe. Subhanallah bolen. Añí Mamun Hók sáf añár ustad, añí tar só. Híbar madarasát bout bosór óiye añí. Híbar sina baijjé eçé, híbar nisil óiye, héttaran giyé óile na, na añáre. شیر کا بچہ کبھی پیچھے نہیں جاتے، شیر کا بچہ کبھی نہیں ہارتے، شیر کا بچہ کوئی کو نہیں ڈرتے۔ روہنگیا مسلمان شیر کا بچہ ہے، روہنگیا مسلمان شیر کا بچہ ہے۔ ہزار زندگی، ہزار گیدڑ کی زندگی سے شیر کا زندگی ایک دن بہتر ہے۔ Subhanallah bolen. Ó Rohingya musolman, tuáñrare Allah pawar diyé, cawot diyé, kiyá lari lari híjara boinno? Híjara añára Rohingya musolmanor ham no. Híjara har ham ói fare né? Bái hoile abar huzur tara guccá ói zaibo ya. Bafsa ulama ekram, ottu ulama ekram matar tas. Saiya añí hoi tuáñre hoiba sai abar. Allah añárar buzíbar toufik dan gorouk. Hoó de huzur, añárattún madarasa asé, mosjid asé, añárattún tobolik asé, rate dine tobolik, góre góre tobolik, mosjidor maze tobolik, e tobolik loi has no óibo, no óibo, no óibo. Hoó de huzur keéngori, Feruinna Allah dawa goijjé de 40 bosór baade. Hó bosór? Foila cúrur maze dawa no gore, 40 bosór baade, "Ana rabbukumul aala", añí tuáñrattú aró boro Huda. Nauzubillah. Híyan hoiyúm né gótona? Feruinor cúrur zindigi hoiyúm né? Onora kessú no hoka? Onora naikkún suri redde nai gozon gar hona óibo. Fúniba to né, incállah. Ekká durud corif fori. Faní nai? Huzurore faní furat diyé de niki? Gom gorí Allah Allah manúic ene ediyari. Ze ellari ulama ekramore haní ne. Eriyar lemugun horoni faní sagun thánda. Bái, muhabbotor sáñte hoiyí de. Onoráre hoi, ulama ekram tuáñrar afon ne ducmon? E Kuran Córifot át di hoir. Añáttu fotowa diya bólle fore. Ibá onorá, ibá ki? Entu dahái, ibá ki? E Kuranot át di hoil de, Allar kosom gorí hoil, wallahi, billahi, tallahi, Allar Baitullat, mosjidor mehrabot, imam sábor zagat hoódde, cótor maze noóile dui ekzon honó ulama ekram, honó karone cóitanor dú hát dóri besar óit fare, cótor maze 90% alem, Ruáingga musolmanor afon, fura duniyar musolmanor jan, fura duniyar musolmanore jahannamottú basaibólla, jonnotor rasta dahái dibo de, er bútore ek lombor ulama ekram, dui lombor toblig wala. Subhanallah bolen. Yar fore zodi biccác no goille nai ar, to biccác no goille. Honódin no buzíba de ulama ekram onorá ducmon. Tuáñr loi alem ókkole hoijja asé, yián alada hotá. Honó aleme honódin cíya diyé né, hé, tablet beccár gor, tiya beci fabi, dahá di faribá né ekzon? Honó aleme hoiyé né, folanare haçi fela, suwab óibo, dahá di faribá né? Honó dolor maze goliyóre, tiyar lales óiye de óit fare. Híba alemor bútore no óibo. Ene falla tale óibo niki? Honó aleme honódin hoiyé né, Malaysia zagói tiya hamai faribi. Fottí alemor mocuwara óilde, bái namaz sor, haramittú bas, bouwore basa, tuiyó bas, halali bebsa gor, olfo gor, tobligot za, din cík, faille cesta gor, Kuran for, Kuran cík, faille tuiyó bas, tor foribarore basa. Alemor hotá yián no? Yián no? Allah añáráre ulama ekram ki jinis, Kuran ki jinis buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ar ei hísabe Feruonor gótona hoi. Hóde huzur, Amerika wala, falana wala, dosana wala, añáráre afon gore. Hóde huzur, cújji hána diye, fucti hána diye, onoráre ki diye né? Cújji hána, fucti hána, alci hána, zuwa hána, taskala hána, eçe afa hána, bodda hána, asé né na? E onorá no hoka, onorá hefarar, e tale tale asé. In hefarar wala ya. Juab diya foribo, oboicco noóile dhaikko kaáre. Afa hána nai? Asé. Bodda hána? Asé. Afa le bodda le fuare hána? Asé. Nai, sarar fuare sanni uggúa diye. Fuare fuare sole, noóile bóle boddattú bóle matá tension age de, gom nola, monot no uçé. Afa uggúa tákile, bálobaca muhábbot lawar doyus, tor in cíkaiye hone? Bái, tar zare cúddor zer fua, ar uggúa Zeddúr morottor fúare duñribálla soori diyé, taré ki hoó Allar oli? Doyus haré hoó de, fan bese de ítare, aiskrim biyarire. Ó, kualer dil kake buzai? Hé? Haré hoó de, ze cúddor zer fua, cúddor bou, cúddor boin, cúddor ma, guná gorédde dekí baade mana no goré, sai tai fare, taré imam sáb. Allah añáráre buzíbar toufik dan gorouk. Hé hísabe iín zedún goillé kiyólla hoi faro né? Hoó de huzur, añárar iín der, uin der, uin der, iín gorér, iín gorér. Ettár tuáñrare dawot no dibo, tuáñra iman felai do, iman hárai felo, añárar dolot aiyó, hé no hoibo, no hoibo, kúciye kúciye iman sáribo. Tará hol zane. Keéngorí 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 10, 20, 30, 40 bosór fore hottá ibá. Feruon ó Allah dawa goijjíl de hottá. Cúrur zindigi hoiyúm né? Kitabor mazé leká, aññí fori sai, Feruonor zibon. Feruon eto hóraf no accíl. Híte manúic bála accíl né? Hítar uggúa buddí dito de, zatiyo bezar accíl, aluk loggúa accíl re, Haman. Ki nam? Haman. Matár sul accíl tak. Tak ola ekká bezal beci. Háli tuáñra farattá háli guccá no óiyo. Ítar buddí beci hóraf. Ei Hamane tar bondú. Cóitani za goron asé Feruonne goittó bóli. Uitar naijjol, uitar fol, uitar folana beggín loi hái, ze mone goittó házar házar bisar dito górot. Ar ek din dór ekkena góthona aiccé. En ham ekkán goijjé de, bafmar hañsé bisar diyé. Har hañsé? Feruonor boro górot bisar diyé, tuáñr fua dór mamla goijjé. Eilla eilla. Ehón bafmaye tuar, haré? Feruoniya gura. Bafmaye tuar, ki goríbo? Sáza dibo. Yar age bout góthona goijjé, bafmattú bordac no óiyer ar. Edunor mazé Feruon, Feruon edunor mazé górot no zai, Hamanor uzu giyé. Hamanor górot zai, "Ó bondú Haman, obosta hóraf." Hóde ki óiye? Mamala thaith. Keén goijjé? Yar age bout zamila goijjé, bafma beci gunari diyé, añálla buli beci gunari diyé, beci bisar goijjé. Añár baba laçi loi, rosi loi toiyar. Añáre faile añddi uddí buska goríbo, bisar dhabol. Hóde keén goittám, ar eçé tái no faribó, no faribó, añárattún dure zagói foribó, decót tái no faijjum. Hamane hóde, "Ó bondú Feruon," tar nam accíl de kitabot lekédde Ramsis ar kelde Kabus. Feruon bolte hé razar nam dito de bóle. Tohón hétunor mazé Feruon hoçé rowana diye, Hamane hóde, "Añáre yó niza." Hamane ki hoiyé? "Añáre yó niza." Feruonor fuare Hamane dóijje. Feruonor fuare hone giyé? Haman. Hamano fisali dóijje. Kiyá? Íba to tinzon bondú. Feruone hóde, "Tui zehón zabi goi, añáre yó niza. Aññí tui sára tái no faijjum." Zaite zaite bodhar koros gorér. Híbar dec accíl de Turucku. Dec honnán? Turuckuttú bodhar faradde Micór. Ziyán Misir hoó, yían. Micóror bodhar beci hoctho gorí, bodhar faraite dhor no lage? Sur gorí faradde uá tinzon asami. Aste aste bodhar fara giyói. Dui ek din ói giyói, búk laiggé né no lage? Sófor goijjé, rait din áñçi baade. Hóde, "Bondú, búk de beci aigiyói." Hóde, "Tormus kéti dahá za, zai sai." "Assalamu alaikum." Salam diye tarár bacát, tar bacát. Salam ibá no, tarár uggúa nái salam. Añárar dóilla dibo né? Beimane hodúne nomoskar tomoskar no honuwa, very good, thank you, mank you, zin asé ín diye diri. Zaiyóre ki diye? Salam diye tarár bacár mazé dhonnobad zanai hóde, "Ó sasa, kéti yián har?" Hóde, "Añár." "Añárattú beci búk laiggé, añára aiccí de beci duróttun, faille añárattú tormus do na, háibolla." Hóde, "Mana diya no zaibo, mana ham gorá foribó." Ki gorá foribó? Tormus gurar mazé faní diya foribó. Tormus gurat faní diya foribó. Hóde, "Faní diyum, age do." Héen goiyóre hái baade tormus diye, Haman Feruon tinzone fet bóri hái baade, hóde, "Faní hoçé diya foribó?" Fottí gasór gura, fottí gasór gura gura faní dibolla ki diye? Ziín loi diya foré cis diye, híin loi sára gurar mazé faní der. Yar fore hóde, "Tuáñra ham tam goríba né?" Itará hóde, "Añára ham faile goríyum." Ki diba? Thiañ yó diyum, bát ó diyum. Hítara hóde, "To ham asé to." Bát ó faile, thiañ ó faile, hítara tó ar decóttu giyé. Haman, Feroun, dini zone ki gorér, yá ham cúru goijjé hítarot. Ham óilde tormus siri siri bar gorí hoçé nizon? Bazarot. Bazaror mazé niza, besiyóre aiyé, bazaror mazé tormus niza, tormus besiyóre abar górot aiyé, din mozuri thiañ de, din mozuri, bát faní yó de, din mozuri ki yó de, thiañ yó de, beton hísabe, ek din, dui din, tin din, ek mac, dui mac, tin mac, hoyek din gorí baade thiañ dol óiye. Ki óiye? Taráttu dóro bou fuain nái. Hítara de fet de, hítara soli zargói. Thiañ zoma óiye. Hétunor mazé Hamanor buddí hóraf. Hamane hoódde, "Ó bondú," Ferounore hoódde, "ar tái no faribó." Hoódde kiyá? Bout din goijjí, thiañ to hoggúa dol óiye. Hoódde ekkán ham gorí. Hoódde bazar giyé de eçé fúnni duwa. Hoódde e decór sorkare bóle koborostánolla daruwan tuwar. Ki tuwa? Koborostánor daruwan tuwar, sorkari koborostán. Hoódde héçe zai sóori fani zaigói. Hoódde tor gaa thík asé, fikar. Ferounor gaa bóle beci dicáis. Tor gaa thík asé, túra múra elóm asé, tolla háçibo, hoódde ai. Zaiyóre dorhás diyé, añárar decót, oinno decóttu aiccí dé, ó elakar komisonar, zará sóori dibo, taráre hoódde, añára ekkán sakori sai. Héçe bútore dorhás diyé dé bútore gaye taye Feroun ziti giyé. Sóori faiyé kiyór? Koborostánor. Koborostánor daruwan sóori goré sorkari beton de. Héen goitté goitté atikka uggúa héen biyaram óiye dé Misiror mazé. Ze biyaram manúic farar mazé dhol dhol mora cúru diyé, héilla ódun biyaram no aiyé, korunar mazé bout moijjé. Zehón zibár uggúa añárar Bangladecór mazé aba biyaram hoó, e biyaram íba bout cégai, malda malda manúic mora cúru diyé. Tohón koborostánor mazé manúic ki ói giyói, beci thatfit ói giyói anédde. Hamane buddí bana honnán de dé, kutella buddí beggín. Hamane hoódde Ferounore, hoódde bondú ekkán ham gorí ki, hoódde lacor obosta beci hóraf, hoódde thiañ lo, ki lo? Zibá age garaibo, híba thiañ diya foribó engol. Ehón lac uggúa loi hotún rait fare. Zará thiañ ola, tará 5 thiañr zagat 10 thiañ, 10 thiañr zagat 20 thiañ di ki goré? Lac ókkol garar. Héen goitté goitté thiañ beci ói giyói. Ki ói giyói? Ferounottu thiañ beci óiye, thiañ beci zoma óiye, thiañ hín loi, hétunor mazé Feroun thiañ hín beggín loi, Feroun ki goijjé? Ya, héçe hodún gorib manúic nái? Fara fara zará gorib ól, nizamor mazé Hamane buddí der, ó Feroun bondú, ekkán ham gor. Hoódde thiañ to beci ói giyé goi, thiañ ki ói giyé goi? Beci ói giyé goi. Añára e thiañ loi ki goijjum? Tui ekkán ham gor, gorib ólore ki gor? Farar mazé beci gorib ól asé, ó elakat, elakat gorib ólore ki gor? Saájjo gor. Gorib ólore ki gor? Saájjo gor. Hoódde kiyá? Toré fore hoiyum ham asé. Buddí en hóraf, ín beggín Hamane dito diya. Hén hoi, hétunor mazé eçé ekkán góthona no óiyo. Ruwel Kán hoi fua uggúa. E fua íba eto biyadob no kintu. E itare kusuikka buddí diyé de hodún ki asé? Tar sira asé. Tará goijjé de amin. Allah taráre hedayet dan gorouk. Allahumma amin. Ulamaye keramor beyadobi gorí honódin cánti no faibo. Duniyait faibo gozob, moronor baade iman sára zaibo, nauzubillah bole. Hétolla Allah ulamaye keram ki jinis buzíyore amol goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Tohón e Hamane buddí de de hare? Ferounore hoódde, hoódde ekkán ham gor, goro goro de. Elakar mazé gorib ókkol zará asé, tarár hañsé ratiya zai, nizame nizame thiañ di di aái zagói. Hoódde kiyór thiañ? Hoódde no, tuáñrare aññí didde, tuáñra soli no faro. Hén hoi, Ferounor thiañ beci ói giyói, haré hábaibo? Ehón thiañ dite dite dite, hétunor mazé maincé hoódde mone mone farat. Hoódde añárar héçe to Allar oli uggúa asé. Ki asé bóle? Hoódde eilla manúic uggúa zodi ciyarmen óile, montiri óile, MP óile, hoilla bála óito. Keén gom manúic. Hoódde añáráre cáitto sára, honókkan sára ki de? Saájjo goré, thiañ de. Hén hoité hoité hé decor mazé uggúa montiri mara giyé. Ki mara giyé? Montiri mara giyé, montirilla bút gorér, montiri honnúa óibo? Dhoóñr dhoóñr manúic ól, elómdar ól ki gorér, basá basá, montirittí aiyé, Hétunor mazé Hamane hoódde, "Ó bondú Feroun, tui búthot tíya, hoçé montirit?" Hoódde, "Añí hoilla montirit tíyaitam, añáre bút dibo néki?" Hoódde, "Tui tíya kiyá? Tui góre góre thiañ dili, fara fara. Tor uore maincóttu muhábbot foijjé, íte ufar goré, bála ham goré, manúic ibáre zodi bút di, bút no dite, hodún ufar goijjé, bút dile ká, montiri óile aró bála goríbo," héen hoi, maincóttu tor uore muhábbot foijjé, íte zonogonor saáijjo goré, héen hoiyóre toré bút dibo, tui tíya, fot no fos age montiri, tui ki fodor mazé tíya, tíyaiyé bóle. Gúri gari beggúne bút di hone montiri ói giyói? Feroun montiri ói giyói. Hotá hoiyé dóro na, hín bút di hone dedde beggún? Haman, zatiyo munafek. Hamane bút di hín di baade ki óiye? Feroun montiri ói giyói goi, montiri ónor fore hoddin fore zai, hé decór prodán montiri, president mara giyé, presidentor nam kitabot lekér Zahis. President mara giyé, mara zonor fore montiri zehón mara giyé, hétunor mazé raza zehón mara giyé, lamar mazé accíl de sórastrór montiri, honnúa? Feroun. Feroune hoódde zehón ouror zibá accíl mara giyé, onorattú bút di ano foribó, añí ehón raza. Hoçé ói giyé ítara? Tók ouror gán uiththói. Hítare kúci kúci íte ki ói giyé ba? Honíkkar bút no loi ki ói giyé? Kemota tó asé. Híte ouror prodán montiri ói giyé. Presidentor tobka. Ehón tar sit háli nái. Te montiri accíl de hoçé giyé? Razar tobkat ói giyé, prodán montiri. Ehón tar ki asé? Hétunor mazé, ó bondú Haman, tui añáre buddí di di, aijja razar tobkat anili, razar tobkat anili, tui ar hotó din tábi? Koborstanor daruwan ar no táki, añáttu honíkkattú bút luwan foribó, añí raza, añí toré montiri banai dilam. Honó montiri giyé? Haman sórastrór montiri, uite president Feroun. Ham soler, soler, soler. Hétunor mazé Haman zatiyo biyadob, buddí hóraf. Hétunor mazé Ferounore hoódde, ó bondú Feroun, hoódde bout aile has no óibo, hoódde aró uore uçá laibo. Hoçé uiththó bóle? Hétunor mazé Feroune hoódde ar tó baki nái. Yián tó ouror sit. Yián ouror sit. Razar ottú tó raza nái. Protom accílam de hoçé? Tormuz kétir mozur ailla. Tormuz kétittú ailla giri gorí. Yar fore aiccí koborstanor daruwan. Héntu aiccí de montiri. Héntu raza óilam. Ar tó sit nái, honó tok nái. Céçir tok, lamar tulottí ouror tokot aiccí, president óilam, ar honó sit nái, sit nái. Oure ki zaitam? Hoódde oure sit arekkán asé. Hono hoddin? Hamane buddí dedde. Hoódde honnán? Hoódde ekkán ham gor, tui Allah dabi gor. Nauzubillah. Ki dabi gor? Húda dawa gor. Añí beggúnor Allah hoó. Hétunor mazé Feroune hoódde, ó bondú Haman, ehón zodi Allah dabi gorí, maincé no manibo, no manibo, kessúye manibo, kessú no manibo. Kiyá? Ehón asmani kitafor hotá mane. Ehón asman olar coriyot mane, kitabi hotá mane, kessú ulamaye keram asé, kessú asman ola ulamaye keram asé. Ehón ar hotá no solibo, no solibo. Ehón dabi gorí no fariyum. Hétunor mazé bondú Haman te hoódde, ehón dabi goittí no, ehón dabi goittí no, ehón no, 40 bosór baade. Ho bosór baade goríbi de? 40 bosór baade dabi goríbi de. Hoódde yá lóti toré añí buddí didde. Kettú ham gorá foribó, 40 bosór ki gorá foribó? Añí ze hammún hoiyúm hamín goríbi, 40 bosór fore one one Allah ói zabi goi. Nauzubillah bole. Hoto boro sudama buddí. Hétunor mazé buddí ín diyé hone? Haman. Hoódde ki gorá foribó de 40 bosór? Hoódde ekku fuare no, añí toré buddí di. Hoódde tottú zodi Allah dabi gorá fore, manúicoré zodi iman háraiyóre tor dórmo tar gorá fore, beiman bana fore, ekkán buddí asé. Hoódde buddí ek lombor, fottí madarasat, fottí hefzohánat, fottí tobligor mazé zedún Kuran hádis asé, iínoré bondó gorá foribó. Madarasa bondó gorá foribó, toblig bondó gorá foribó. Kitab falthai fora foribo, héçe thaime thaime Ingilíc fora foribo, Frans fora foribo, Jarman fora foribo, Dacóra fora foribo. Nai, duñjja fonná forai no fariba. Ke bolse? Nohó. Onorár ke nohó? 8tar fore mottob forai no fariba. Biyaram hoçiyar hoi faro né? Hoçiyar biyaram? Buddí hom ói giyé bolla onorá dhail háite háite, dhail to nohó, toka buddí né? Hoçiyar biyaram? Hóde etún fonná forai no faribo, madarasa endilla gorí no faribo, hóde rasta rasta ká sanda gore, rasta rasta ká sanda gore, fara fara sanda gorí no faribo, no faribo. Hóde engorí sanda gorí madarasa ká sola fore, madarasa ká sola fore, madarasa ká sola fore. Moloi ókkol bole rasta rasta bíça bíça sanda goille bole aij, afat de bodda loi bálobaca goille bole am nai. Ó zatiyo cóitan. Hín bole ain no. Ulamaye keram zodi madarasa no gore, hefzhana no gore, yián mani óilde manúic ayame jahaliyot óite, zalem óite deri laibo na? Ítarar niyot yián. Hé hísabe hóde ki gor? Hóde 10 bosór foijjonto tui ekkán obizan sola. Hare cíyai dedde? Haman montiri to, Feruonore cíyai dedde, president. 10 bosór tui Kuran hádis bondo gor. Kuran hádis? Madarasa bondo gor, homai féla. Aste aste. Yar fore 10 bosór giyé goi. Ar 10 bosór hóde ekkán ham gor. Ki goríyum? Hóde ar 10 bosór ulamaye keram zara asé, zara alem asé, zara Allar asmanor hotá mane, Allar hotá mane, ulamaye keram zara asé, tarare hosúri dahái. Ki dahái? Noiya noiya hosúri dahái, ziyólor mazé golai féla, ziyólot gola. Yar baade alan ala bisar dahái, hottá gor. Kessú zora féla, kessú ki gor? Ziyólot gola. Baade 10 bosór Kuran hádisore bondo gor, ar 10 bosór ulamaye keramore zorai de, hottá gor, ziyólot de alem bondo gor. 20 bosór giyói. Yar fore hóde, ó Haman, yá to ulamaye keram homi giyói. Ar ulamaye keram asé de inor hotá no sole. Cótor mazé 90 zon fúrai dile 10 bosór hotá ar manibo né? Dahái homi zaile ói. Accá, ek zagar mazé alem asé de fañs zon. Hítarar ducmon óiye de 90 zon, ziti faribo né? Alem zodi 50 zon ó, uitará zodi 50 zon ó, tarforeyó ziti faribo ódde alem. Yá ká ódde alem homi giyói, alem kessú ziyólot kessú fúrai félaiye, ar ki gora foribo? Hétunor mazé Hamane hóde, bondú Feron, Hamane buddí der, hóde ar 10 bosór ekkán ham gor, yá ho bosór ói giyói? 20 bosór. Hóde ar 10 bosór Kuran hádis bondo, ar 10 bosór alem ulama bondo goillám, zora dilam, alem ulama cótor mazé 90 zon cec goillám. Yar fore hóde ar 10 bosór maiyafua de morotfua fuañri sóri de. Sóiyi itihas age fúnilo, Feruonor gótona. Hone dedde buddí? Maiyafuain sórillo. Fottóm óiye de ki lo? Maiyafuain sórillo. Hóde bana maiyafuain loile no óibo. Ó bondú Feron, bana afa zodi duñrile bálobaca hobe na. Bálo lagbe na afa, bodda goi ek sáñte dito hobe. Hare diya foribo? Morotfua de maiyafua ekku fuañri sóri de, 10 bosór foijjonto maiyafua de morotfua ki diye? Ki diye? Sóri diye. Maiyafua de morotfua lagatar 10 bosór foijjonto zehón sakori diye, diye diye hoilla hoilla, eçe zeilla 13 bosóror, 13 bosóror upore, 18 bosóror nise, yer fore hóliba ham solbe na. Asé né? Hóliba ham cíkar de né? Prem cíkar de, bálobaca. Hóli hóde mole hóraf. Ki cíkar de? Ki cíkar de? Há? Mamma hóliba ham, mamma hóliba ham cíkar de, baba ainné de. No mate ba? Mamma de aijjó bana loikki uddá sile no zane, to baba eke biya goijje? Juab do. Há? Juab do na, añí hontú hoilam. Zerfua biya dito hóliba ham laibo? No mato ba? Laibo né? Yiánor moksod ki? Hárikke no zai. Yar fore ódde afa de boddare fuare de, maiyafua de morotfua fuare sakori diye 10 bosór. Ho bosór ói giyé goi? 10 bosór maiyafua de morotfua zine sóri goijje, héntu zun zora fuain elle. Ki fua? Héçe bútore eçé asé né nái? Onorá no dehódde eçé ki niyoler. Házar házar zena soler, sóke no dehódde. Dari totto za dehá. Maiyafua íbattú zamaiyó asé. Zamai zagat zamai asé, maiyafuaré sóori diyé. Zamai bouware ki diyé? Asé né nái? Sóori diyé. Zamai hoçé? Górot, oinno mikká duan gorér, honekkán gorér. Bou sóori diyé, bou sóori toijjé dé Cál Bagan. Sóori toijjé dé hoçé? Cál Bagan, noóile Kutu Palong. Beggín ekkánot gorí fare né? Eçé ar íba hoçé foijjé? Héçe bodda tarár fuáre sóori gorér. Gorér dé héçe, ekkán mone goríba dé, zar fuáre cómoboici dé, tar muhábbot bare. Tar muhábbot. Uggúa imam sábore zodi bida goré, bana ek bosór fore, imam sáb íballa cótor mazé 90 zon hañde maldar manúic. Híbar fisé fisé namás foitte foitte, híbar ekkán ki zomi giyói? Mottofor fuain uddúa hañde. Yíaiyó, ze zar fuáre añçe, no mate ká? Hí maiyafua íba ítar fuáre, dinor mazé 8 gónta, duñra 8 gónta boiyé, zamaire lotto de ratiya, ho gónta? Hoto 6 góntar mazé eçe 4 gónta gúm zai táke. Rait bór agori sai dani zamaire su. Te 1 góntar mazé muhábbot ki táibo? Uitalla fet furibo de. Hé hísabe laásottún en ekkán gótona dekí añár sóke dehá dekí añí, ar zone añáre kessú document di añí saito gelam. Zamai eçé, entú sóori goré Kutu Palong, Cál Bagan, zar fuáre sóori goré, híte loiyóre hoçé giyói? Dinot, dinot, cúti dibo de 4ta baze. Cúti dibo de hotún? 4tar age gorí, hítara baáre zaiyóre hontú, Ukiyar ikká giyé, hoçé za, Ukiya Cúnafarar hótel asé fottí zagat, asé né nái? Tákibar zaga nái? Rum bára no de? 2000 tiya rum bára, 1 góntalla 500. Adá góntalla? Añí hoóidde añáttu fusár loi hoçé hoçé asé din. Allah añáre beci zagat sófor goráiye. Añár gaçor duare beci accíl, añí eçé accílam hótel in. Hé hísabe, hé duniyar mazé maiyafua adá góntalla hoçé golaiye? Rumot. Yar fore adá gónta, 1 gónta baade, héntu niyóille, héçe ki goijjé de? Híbare ki Ayatul Kursi cíki cíki de? Rumor mazé ki goijjé de? Sura Nas cíkaiyé de. Sura Fatiha, ói bóle. Sura Fatiha cíkaiyé de, eçé zane ni? Hé? Báne hoóidde ri buzí faijjó de né? Háñcibálla hoiyé de né? Ó gairot sára musolman. Tohón héntu niyóille zamai ehón moórottú óigiyoi, hotún óiye? Fottín de 5ta baze górot aiyé, ehón moóror azan dito sár, añí garit, hoçé? Añí garir mazé añár sók dehá. Añí e tunor mazé garir mazé sók dehá. Zettór mazé dekkí maiyafua íbaye hoódde, "Ó, e tún kare?" Tai guñça moórottú óiye, eçé fuain tún endilla. Há? Eçé hoódde zamot foijjí de guñça. Hoçé? Hoódde zamot foijjí, TV tower or hénnar mazé ze zam baijjé, gari ekkán accident ói 1 gónta óiye. Hári diyé de gura. Híte to totto za alu gula, tar sirar fo tar sira. Hísara suda gor. Totto za beçi uore eçé beça gor uore diyé diyé, etún hore gili bóle. Ossó zodi Islamor kemota táito buli, añár hátot kemota dito buli, tará añí mugor o mikká bandiri banai ek kutuli dukke, ek kutuli di mool loi fiça ditam de. Doyus hoçiya. Tor zoriya házar házar zena ór. Hoto moloi ókkole ódek saike táke. Moloi ókkole ór mikká saiyóre dheir mazé matá mari mori zaito né? Tor córiyot eilla né? Tor moloi ókkole ór mikká sai haçi boi tor beçi uggúa eçé ettór tor mangula loi rasta niyala diyo. Moloi ókkol dhekka háire bout moloi ókkol garit tori de. Hoile hoto moloi ókkol hosuri. Toi ki hoito? Córiyotor mosala hoidde onora emne dóijjo. Yián sole né no sole? Asé né nai? Onora no honikka ho. Marketot zale beçi ende dhakka no hade honikka asé né? Asé né? Corman né? Hín hosuri beça ende né naki beçi ende? Bái, guccá no óiyo. Yar fore 10 bosór foijjonto ki diye? Maiyafuattú morotfua sóori di zin zora fuain baáre, hóde ar 10 bosór óiye, 30 bosór faraiye, hétunor mazé hamar ó ferón bondú. Ya zora fuain zun óiye, inore falon gor, falon gorí baade 10 bosór furaiye, inore fulicor ham olla. Ki fuainore? Zora fuain zun óiye, inor ki olla? Fulicor ham olla. Zora fuain zehón fulicor ham olla óiye, 40 bosór furaiye, yar fore hóde, "Ana rabbukumul ala." Añí beggúnottú aró boro húda, nauzubillah. Hóde tui húda dabi gor, zodi Allah dabi gor, zare no mane, tui zin zora fuain, zar sontanore fulic banaiyos, fulic inottú raham nai, zehetu baf thík nai. Ki thík nai? Saiyó te, Zuor fuainde beggín gorí fare de iniri. Hóde hítarar áta, ziíne toré no mane, tor Húda no mane, Allah no mane, tarare kotol gora, tarare ki gora ya? Sáza de, tarare, tor fisali tarare rak. Bái, yián buzábotolla sai, 40 bosór baade toi dawa goijjé de hone? Teruinna. Yá yó, aijjó 8 bosór, 9 bosór. Hóde huzur, añára ehóno thík así. Ekkán cómoi aibó, cómoi motor fore, cúddor fuaye hoibó de, dóro Islam dórmo thík no, dórmo thík de yián. Yiánor sádinota asé. Nauzubillah. Hoibó né no hoibó? Cúddor beçiye hoibó de, tor loboni tákitam. Tui cíyonne ge mettillar fuare fuare, ke cúndor cúndor zamai, ultha añáre bilding dibo hoiye, cúna dibo hoiye, tor fuare hone táadde, cúddor beçiye hoibó de, añí zarigói, bálobacá itar loi. Hotágan mone rakíba. Héçe zodi hoó, hé har fuare zati, hénga fai zaibe. Goríbar kessú nai. Ehón uddúa cácon gorí no faror, yá keén gorí faribi? Faron né? Faribá né? Ó bazi ól, hé hísabe onorar kessú daitto asé hísabe añí onorare buzái di, Allah onorare buzíbar toufik dan gorouk. Gozob ekka ekkane beci soler né no soler? Soler né no soler? Gozob ín no soler? Ehón no soler? Yá yó, añáralla gozob aibó, añáralla ki aibó? Gozob ín aibó, yá yó gozob soler. Soler né? Ulamaye keramor hotá no sole, Kuranor hotá no sole, hádisor hotá no sole. Ehón soler de hoçiyar ín, hono ulamaye keram zodi baza de, yián gor, uán gor hoilé mottor 50 zon mati uçé, 10 zon alem matilé, molor biruddé 40 zon mati uçé. Mole ókkol ín fade, hode hái hái. Mole ókkolore zodi honikka imamoti no raké, madarasa no sola, tobolik no sola, tobolikore honikka no de, hono thiañ tobolik ola no lo, hítara hefazot hone goribo? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah hoódde Kuranor hefazot, alomor hefazot, mosjid madarasar hefzahanor hefazot, tobolikor hefazot har zimma? Alomor hefazot har zimma? Allar zimma. Kintu ulamaye keramore ekkán Allah en hoiye, Sura Taharim 6 nombor ayatot, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Kuran ibar ayator maze hoó diye de, héçe yiánor maze ulamaye keramore buzaiye de, oinno maincólla aleda, foribarore basa. Alemor daitto ayat ibar maze ahal mani fura ummotore jahannamottú basaiyore jonnotor rasta dahái don ulamaye keramor daitto. Subhanallah bole. Hé hísabe onora ulamaye keramore bodduman goriba né? Goriba né? Ek. Ayat ki hoiye? يا أيها الذين آمنوا, ó holizar banda amar, zedún foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، هل أدلكم على تجارة. Tuáñra zodi añí en ekkán ki diyum, códori dahá diyum, ziyán goille, ze bebsá goille, hontú basiba, تنجيكم من عذاب أليم. Boro ekkán doro azab, boro azab mani hoiyé de na, hontú basi faribá de. Kiristanor felainottún, beimanor felainottún, iman loi zaibo de yíanottún, ma boinore basaibo, bái boinore basaibolla zodi honikkattú mone sa, beçi basaibolla mone sa, fua basaibolla mone sa, kolima basaibolla mone sa, Kuran basaibolla mone sa, mosjid madrasa mone sa, hefzahana basaibolla mone sa, tobolik basaibolla mone sa, alem nize basibolla mone sa, iman basibolla mone sa, Arkan basaibolla mone sa, Bormar maze ma boinaindore zulum goredde, Folostinot zulum goredde, tarare basaibolla zodi mone sa, e gozob inottú basibolla tuáñrare añí ekkán buddí dahá dir, Allah hoódde goriba né? Onora goriba né? Toi udur buddí ki? Ferugua loi duwa akis birir bunda laibo, uggúa ferugua, 1.5 litar faní, uggúa musa. Fariba dóro né? Hoódde huzur, indi beci betella hotá. Háram no laibo, biriyo no laibo, ferugua no laibo, bát no laibo. Barit buzái diyum, fariba to incállah. Yar for ayat, بسم الله الرحمن الرحيم، تؤمنون بالله ورسوله. Yar for hoódde, ziyán gozobottú basibálla Allah dahá dibo hoiye, ziyán goríle Ze bebcagan goríle Allah dahá dibo hoiyé, Allah hoódde, honnán goríle basibá de hoói faronné. Ek lombor mazé تؤمنون بالله, Allar uore iman, ورسوله, Rosulor uore iman. Allar biccác gorá. Har biccác gorá. Yar fore Allar biccác gorá mani Allah ziyán fare yían honikka no fare, bek honikka no fare de yían Allah fare. Honikka no fare de yían. Hono Amerika, Kanada, London, Ostréliya, Frans, hono duniyai, Bangladec, Jarman, héilla hono dece, hono Malaysia, hono Turki, hono dece Ruáingare zodi uáicca rakíto sa, Allar kosom gorí hoódde no faribó. Rizuk zukor hefazot Allah, Allah asmanottú rizuk foóñsai fare, inju udda no laibo, inju sára háiba fare de íba Allah. Yíanore biccác gorá. Yíanore ki gorá? Biccác gorá. Ek, dui lombor mazé ورسوله, añár Rosule biccác gorá. Rosule biccác gorá mani Rosule ziyán hoiyé yían mana. Rosule ziyán hoiyé yían mana. Hoódde huzur, ek lombor Allah, Allar mana, dui lombor Rosulore mana. Allar biccác gorá, Rosulore, Rosulor torikare biccác gorá. Yar fore dui lombor, وتجاهدون في سبيل الله. Ebar háiye kuwal. Yá hoibó de manúic ínnare háiye. Ettún baade, bái loror ká? Ó bondú, yá ibá yá loti zargói, ibá añár birudde bolla. Ó, héilla óile thík asé. Yá lori no faribá, no lore ettún loijjó de. Allah hoódde, hone hoódde? Allah biccác no goríbo itará. Racon háile biccác homi zaibo. E Kuran, Kuran biccác goijjó né? 28 fara, ho fara? Surar nam Sura Sof. Buijjó né? Sura Sof. Ibá yá 10 nombor ayat, nisor gua 11 nombor ayat. Hono alemottú fusár loiba, dóri hoóri. Ayat ibár mazé ki hoiyé de, añáre galali no goríba. Ek nombor hoiyé de, Allah fare, honikka no fare, honikka rizuk zodi bondo gore, NGO zodi hoó, añárar hotá no mano, tuáñrar dhal colo diyum, dhata kar logalaiyum, eskar mal logalaiyum, tuáñrar solto diyum, Allar kosom gorí hoódde, rizukor zimma Allar átot. Alhamdulillah bolen. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Añár hotá né Kuranor. Ere dhakottu alem asé. Añí hoódde no, añár baade huzurottu fusár loiba. Iín ki Kuranor ayat, náki huzure banai hoiyé de? Zibáye Allar biccác gore, Allare dhora, Allah fare, Allah loti fare, Allah hába fare, Allattú inju no lage, zar bútore asé, Allah subhanahu wa taala en zagattún rizuk foóñsaibo, ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ze tuáñr dilor mazé nuaicíl kolfalaiyé no goró, hén zagattú rizuk foóñsai faribó, alhamdulillah. Hé Allaye hoódde, dui lomboror mazé Allar rastar mazé jihad gorá, subhanallah bole. Hoçé gorá? وتجاهدون في سبيل الله. Har rastat jihad gorá? Har rastat jihad gorá? Allar rastar mazé jihad gorá. Har rasta? Allar rastar mazé jihad gorá. وتجاهدون في سبيل الله. Yar fore ek lombor mazé Allar uore iman, dui lombor mazé Rosulor uore iman, dui lombor mazé Rosulor uore iman. Yar fore hoódde بأموالكم وأنفسكم. Hoódde huzur ki loi jihad goittám? Mal edde jan loi, ki loi? Za mal asé mal ín loi, jan loi, nizor ki loi? Nizor jan yián loi, za mal asé hín loi, hoçé bairó? Hoçé bairó? Fi sabilillah mani Allar rastat bairó. Eçé bout toblig ola bái, ende ekkán beci bezar laga. Añí yó toblig ola, añí yó tobligor sáñti, bout decót sófor goijjí, alhamdulillah. Añí hon dec sófor no gorí, beci tiya hóssa goijjí añí toblig loi. Eçé zará toblig goré, añí dekí guccá no óiyo, bouwor hamful besa foille toblig no zaibo. Añí bouwor hamful zer fálam buli beçi nottún udda besi félailam añí toblig olla buli. Ehóno tobligot así, alhamdulillah, añí tobligot duccon no. Ó toblig ola bái, وتجاهدون في سبيل الله. Hoódde Allar rastat bairó, gaththí loi tin cillalla. Mane yián ká hoó, yiánor ayat yián niki? Ó toblig ola hono murubbi táile ayat ibár maáni gán añáre cúndor gorí buzái do. Zodi buzái di faro, yián jihador maáni no, tuáñra zuta áñçot loiyum, tuáñra beçiyainde sáya dudiyum. Zodi sóiyi juab di no faro, tuiyó gaththí loi Arkanot bairó. Cúza hotá, toblig mani bana ere Kutub Alom zon, bana kemp 18 zon, ei ekka ekka duñron. Yián bade yián asól toblig Arkanolla bairó, hoçé olla bairó? Arkanolla baade وتجاهدون في سبيل الله, Allar rastat baáiro mani nizor iman basó, toblig zo, yar fore jihadolla baáiro. Eçé ar baáir no óiyo. Eçé tobligor gaththí loi duñribar cómoi hom ni? Cótor mazé 10 zon baáire 90 zon hoikká za foribó? Hoikká za foribó? Hoóde huzur kiyá toblig gorí dóre? Toblig gorór thík asé. Toblig gorór thík asé. 45 házar beiman ói giyói. Hondin fikir goijjíla tuáñra? Hondin fikir goijjíla? Hé? Maiyafuain eddúror mazé 90 házar foijjonto maiyafuain sóori gorér. Ki fikir goró? Toblig goittó goittó dóngco. Zodi basitó só, iman basaitó só, maa boinaindóre basaitó só, toblig basaitó só, iman basaitó só, وتجاهدون في سبيل الله, Allar rastar mazé jihad goró, noóile kemfo basai no faribá, basai no faribá, faribá, nize yó basi no faribá. Honó dine no faribí, cómoi aiyér, ehón no ferúnor dóil, hoddin fore hoibó de ki, hé, aidhi gai. Ei hísabe ki loi? بأموالكم وأنفسكم. Za mal asé ín loi, jan loi. Hór baáiro? Allar rastat baáiro. Hóde ó Allah, ar ham asé né? Yián baade ar kissú asé né? Yián to beci betella hamore fiça hamore. Ruáingga sual goijjé Allattún. Ki hoiyé? Ere fiça, ere bou, rari ó, bou lon no fa, fuain etim ó, baf ma lon no fa, héçe data de sim card lon no faibo, héçe dim lon no faibo, sim card or racon lon no faibo, héçe mobile lon no fa, héçe wifi solai no fare, héçe kessú gorí no fare, yián de betella ham, keéngorí janor de malle jihad goittam, yián baade ar asé né? Allah zane der, ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Allah subhanahu wa taala yar for ayator mazé zanai dedde, yáttu aró dami ham añí tuáñralla ar no dehí. Subhanallah bole. Allah hoiyé de né, añí manúic no hoiyé de? Naki añár hoóre? Hone hoiyé de? Biccác goró na? Hailla bini misá hotá hoiba na hono? Sai zará jihad Ruáingattú gorá foribó de yián, hók hotá de yián, át tulo sai. Se Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Amin. Hé hísabe Allah hoódde, tuáñrar samne ekkán eén gozob aiyér, eén ekkán doca aiyér, yíanottún basibálla añí tuáñrare ekkán códori dahá di. Kiyóttu basibálla? Gozob mani bou basai no faribí, fua basai no faribí, nize basi no faribí, iman hárabi. Hé gozob yíanottú basibálla tuáñrare ekkán códori dahá di, ziyán códori honnán? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Tuáñra yáttu aró honó dami ham, bála amol ar no dekí. Tuáñra zodi buzí faijjó de óile, tuáñra yíanore buzí saiyó. Hoiyé hone? Allah. Hoiyé hone? Hé hísabe jihad gorá foribó né? Jihad gorá foribó né? No goijjó baza nai. Hóde huzur, añára ere dhail ó fair, soil ó fair, tel ó fair, sabon ó fair, tel bal ó fair, wifi fair, mobile solai farir, añára ze mone gorí farir, bou lot fair, baf ma lot fair, añára cánti gorí háir, hín añárar ki báiye, Arkanot zeilla gorí añára zindigi goittám, eçé yáttu aró bera bera zindigi gorí farir, hóde honó dhor nai. Ó kolimawala musolman, onoráre añí ekkán udahoron di, yíanor fore cómoi céc. Ek zagar mazé, ek góror mazé sair zat ziníc asé, ho zat? Sairgúa januar asé. Ek górot ho zator januar? Sair zator januar. Ek lombor sóol. Ek góror mazé ki fale? Sóol fale. Dui lomboror mazé kura fale. Tin lomboror mazé hoitor fale. Hoó né? Ek góror mazé sóol asé. Sóol fale de né naki aiyé de? Fale de. Kura fale de né naki aiyé de? Fale de. Yar fore hoitor fale de né naki aiyé de? Kura yó faler, sóol ó faler, hoitor ó faler. Undur fale de né naki aiyé de? Hé? Cúndor gorí hoó, undur fale de né naki aiyé de? Ek góror mazé sóol ó asé, sóol faler, hoitor ó faler, kura yó faler, undurore fala no fore, undur kúci aiyé, undur kurare ki de? Undur táke de, sóol táke de arailot, kura táke de yó arailot, hoitor táke de salor mazé, bañca bani di de, hoitorore bañca bani de, sóolore bañca bani de, kurare yó bañca bani de, undurore bani de né? Undure nizor gat nize kuri meçir tole táke, nizor gat nize kuri ore hore táke, meçir tole táke, nizor gat nize kuri táke. Sóolore Hér hába, kuráre kurá hába, hotorore dán hába, undurore dene. Undurore adár dene, undure ká, ki goré? Bát feçai há, háijjattú dán há, ziyán fai yían tuai taiyóre góror bútottú há. Yían boddac gorí nofarí, háijjattú dán hár, bostáttun soil hár, yían boddac gorí nofarí, góror giróssoni hoódde undur beci óiye. Górot ki beci óiye? Hoódde undur beci óiye, unduror zala tái nofarír. Kiyá no? Hol ano goi, hol, hol. Kiyór hol? Unduror hol ano, haré hoódde? Góror giróssoniye, góror girósore, malikore hoódde. Hé góror mazé kiyó asé, sóolo faler, kuráiyo faler, hoitoró faler. Kintu bisar diyé de hálla, hoódde unduror ottisar gorér, beggín hái fela. Beggín hái felar, hoódde undurolla hol ano, unduroré holot felaiyóre mara foribó. Girósso zaiyé zai bazarottú ki ainno? Unduror hol loiyóre gólet diya hone dikká? Undujja salottú dikké. Hontú dikké? Undujja salottún hol dikké bar, ottaiye haré felaibolla ainné? Undujjaré felaibolla zehón hol ainné, sinta ekka ekka óiye beci óiye. Ehón bát háito zaileyó holot foribó, soil háito zaileyó holot foribó, dán háito zaileyó holot foribó. Gañtot góli baiccó to, héçe búa dibó holot foribó. E holottú keéngorí basitam, basitam. Buddí nofai, sóolor hañsé giyé. Sóolo haró, ódode hé gorór. Undur ze gorór, sóolo hé gorór. Sóolor hañsé giyé bóle uçánor mazé, dinot óile beggún no ólo to. Sóol, kurá, hoitor beggún niyoli de uçánot. Sóolore hoódde, "Ó sagol bái, ó sagol bái, añálla bóli hol ainné añár giróssoye." Hone buzádde? Undujja. Sagol murubbi no né beggínor, hé gorór. "Ó sagol, añálla bóli giróssoye ki ainné? Hol ainné, aññí duwá bát hái de yíanolla, soil duwá bostáttu soil hái de, yían cóni fari ki ainné? Hol ainné. Ehón aññí zodi soil háito zai holot foriyum, mari felaibó. Zodi dán háito zai holot foriyum, gañt gol gorí baiccó to ki foriyum? Holot foriyum. Añáre ekkán buddí de, aññí kibáfe basitam." Haré buzáiye de? Hétunor mazé sóole hoódde, "Tolla hol ainné, ó undujja, aññí ki goittám? Moille tui moribi, añár ki? Zeçé zabi za." Aá besara, ekka ekka ocánti laibo, beci laibo. Giyói. Zaiyóre giyar hañsé giyé. Kurár hañsé. "Ó murigi bái, aññí tuáñr góror undur." Haré hoódde? "Aññí tuáñre farar, aññí zat diri. Añáre hono, añáre racon ki no de, háiddo no de, tuáñrare kura de. Aññí duwa soil hái duwa, bostáttun dán hái de, boddac gorí no fari hol ainné, añár giróssoye, zibá tuáñro girós. Añáre ekkán buddí do, holor mazé no foriban, holottú basiban. Aññí zeén góror mazé tái fari." Kuráye hoódde, "Tolla hol ainné, forile tui foribi, añár ki? Tóu tui hoçé zabi, aññí keén goittám, tui dec sári za goicí na." Ya, ennan tui mu faiyo né? Ocánti ekka ekka laibo né beci laibo? Dabol ocánti. Yar fore hoitoror hañsé giyé, "Ó kobutor bái, aññí undujja onor hañsé ekkán foramorco goittó aiccí." Hoódde, "Ki hóbor? Ki gorít fari?" "Añálla hol ainné, tuáñrare dán de, kuráre kura de, sóolore kera haçi de, aññí undujja, añáre kessú no de, hé hísabe aññí bostáttu soil hái, duwá dán hái, bát feçai hái, iín boddac gorí no fari, añár giróssoye hol ainné, añáre ki felaibólla? Holot félai maribólla. Aññí kibáfe holor mazé no fori, hol buáile holottún basi fari, añáre ekká rasta dahái do, foramorco do." Sóolor hañsé gilam, foramorco no de, kurár hañsé gilam, foramorco no de. Tuáñrar hañsé aiccí hoitor las, ar hono añár bondú nái. Tuáñra añár ek góror bondú, aññí yó e góror, tuáñra yó e góror. Kuráye yó foramorco no de, sóolo no de, tará hoódde añára keén goittám, toré maribó, toré holot féla. Toi hoitoré hoódde añára ki goittám, añáttu ze zaga asé, añárálla to hol no aiyé, tolla ainné, tui no háçile zeçé zabi za goicí na. Ekka ekka ocánti laibo náki beci laibo? Hétunor mazé undujja honíkka rasta no fai, Honikka rasta no fai, honikkar mazé zaga no fai, he zetunor mazé honikka no fa, honikka no ta, hare dhake? Zetunor mazé beggín doroza bondo, honnán kúla? Honnán kúla? Asmanor doroza, unduijja tikka, salor uore uçí, Allare dhak mare, "Ó Rahman, doyar Malik, ó izzotor Malik, beizzotor Malik, وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Ó Allah, tui óilde boro malik, tui óilde kudurotor malik, izzotor malik. Añí sólor hañsé geilam, tará yó foramorco no de, añár uzu no hoó. Kurar hañsé geilam, tará yó añár uzu no hoó, foramorco no de. Hotoror hañsé geilam, foramorco no de. Añáre girossó yó holainné, añí lorire fasi zaiyum boi. Ikká yó rasta nai, ikká yó rasta nai. Ó Rahman, tui añáre rasta dahái de. Hare hoó de? Allare. Hetunor mazé Allah hoó de, undur, sobor gor. Añí batfaçor fodán, zará batfaçi gore, añí batfaror gujja síkai dim añí. Zará dhaktor, añí dhaktoror dhaktor. Zará boro muhaddes, añí muhaddesor muhaddes. Hoó de huzur, añí hed mazi, hed mazir boro guccí, boro guccír malik hon? Añí fulicor fodán, armir efor fodán, añí folanar fodán, siyarmen, membor, beggínor fodán hon? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah hoó de, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah hoó de, añí holore hol dahái ebar. Besara honikka rasta no fai, hare buzai de? Hol, añí tarare felaiyum ebar. Tui nizam mari tak. Tui gura mikká, tore gona no dórer diri, tor dol forok, har dol forok de? Ui tarare háiddo de to, racon far, tara dhoóñr dhoóñr mater, tui unduijja morgói. Ebar unduror hol buáiye unduijjalla foijjó de zoura háfuggúa. Foijjó de hon unduijja de úciyar, sai sai, hol hoçé hoçé za, hér de asé no za. Atikka ere fuana mas uggúa dikké diba dekí, háfuggúa hoçé gola diye holla. Holla gola diyóre, hát de tulamma ki fori giyói? Holot fori giyói, lessán bar gule. Ibá sarak le ekka, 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 ekka foór loi zadde, atikka hol só duñr dibo buli, fal maribo buli, asté asté zaiyóre lessán dóijje. Há, giróssoni, añdárot giyé ekka, ekka sa, cúndor gorí batti no marer. Asté asté tar nizamot unduijjare engori dóri bóle bari maredde. Engori dóri than dite holla uçá uttú firai maijje thú. Hare mari diye? Giróssoni dibo undur ne há. Buáiye de unduijjalla hol, foijjé de biculla há. Héçe háfor les dóri thaner, bátu lessán dagi ói. Thanne mottor, giróssoniye buijjé de unduijja, niyalaiyóre fiça dibo. Héçe zoura há, fissá holla fira hare mari diye? Foçottún tuñth hoçé mari diye? Giróssoni, basibo né ebar? Ekka ekka duk faibo né beci faibo? Háfa hor maille dór forar. Hétune saát de hoçé zoura há. Mari diye. Hétunor mazé toratori garulir hañsé giyé, har hañsé? Assalamu alaikum, ó garuli bái. Zará háf, háf hoille ki gore? Ocúd de, ban mare, hélla uggúa garulire dhahai enne, ani baade hoódde añár bouware zeéngorí faro eéngorí bic tulo baso, tuáñre zedún diya fore diyum. Sai baade hoódde, hóde beci kessú no laibo né, hotorore hízaiyóre roc dile, hába dile ki óibo? Hétunor mazé hotor za accíl beggín zora diye. Foóila gozob cúru óiye hotor. Onorá aññí yián céc gorí diyum, kissá hoiddé no. Hétunor mazé hotorore zora roc hábai ki óigiyoi? Dhaktore dahá diyé dé, bic faní óigiyoi, bou gom óigiyoi. Héçe bouwar zone háfe óijje dór forar. Hoóro guccí, moóro guccí, beggún nuaiyé? Beggún nuaiyé? Ó ma, zer fua mori zargói buli saite aiccé. Ehón mehemanore bát diya forer, rata gura zuún accíl, kura beggún zora diyé. Foóila hotor giyói, ya mehemandári gorédde ki giyói? Laásottú hoódde añár bou basile hótom fora diyum, sóollun zora diyé. Ki giyói? Sóolo zora di félaiye, Kuraye giyói, murgiye giyói, unduijja hoódde, ó baina, toré hoilam, añáre ekká foramorco de, añáre baijja dórer holainné, tor mara turi goi, tui moijjós ká abar. Toré yó hoilam, ó murgi bái, añáre foramorco de, tuáñra enu aiyó, tor mara tui moror. Ó hotor bái, tuáñrare dhaikkilam, tuáñrar mara goi, ya tuáñrar mara tuáñra moijjó, óde óde Allah añáre basaiyé, gór yián añár. Salut uçí hoódde, há, unduijja hoódde solor boská yar, holla mane mela diyé ya, ar hol buwai no faribó, gúri gari hom more. Bou more. Bouwore hoór buli, eçe hápor buli holla mela di. Hétunot unduijja hoódde, solor boská yar, dánor boská yar, kura yar, kéro ar, añár sádin, añár gór. Unduijja dhigiri faiyé. Unduijja age hoil. Unduijja age hoil. Ó sagol, tuáñraró gór yián, añár gór ziyán. Ó kura, tuáñrar gór ziyán, añárar gór yián. Ó undur, tuáñrar gór ziyán, añárar gór yián. Añáre ekká foramorco do, añí basi no farir. Kibábe añára basi? Kibábe añí yó cúndor gorí tái fari, tuáñra yó cúndor gorí, añára zat sairó, sóol, kura, hoitor, añára undur, ke beggún mili zuli kibábe añára bifodottún basi fari foramorco do. Tuáñra foramorco no do. Yá yó, ó Ruáingga musolman, Arkanor bútore zará jihad gorér, tará fottí din dhak marer. Añárare baso, añárar uore modot goró, añára ziti no farir, Mog bagi beci, añára hom, entú zaile ontú ziti no farir, tarfore yó añára zeddúr fari, eddúr to no farir, gáti fai, mari loir, Mog bagi, zeén gorí fari, eén gorí añára dohól gorír, mehénnot gorír, tuáñrare añára dhak marir. Ó bazi ól, ó Kutufalongor Ruáingga báiyain ól, Arkani báiyain ól, Baluhálir Arkani báiyain ól, Zamtoli Arkani báiyain ól, Thénghalir báiyain ól, Uncifarangor báiyain ól, Hákimbaror báiyain ól, Calbaganor báiyain ól, Ledar báiyain ól, no dhaker? No dhaker? Ó Ruáingga, añárar holizar báiyain ól, añára Arkanor mujahide dhaker, Busidong, Rasidongottú yó dhak marer. No dhak marer? Busidongor musolman dhak marer, Rasidongor musolman dhak marer, thaime thaime mobail gore, "Ó huzur, añárar cehera só, cehera zendilla añárar hóraf gorí felaiyé, añárar sina, sina óite corom zaga, eilla gorí felaiyé, felaiyé, hoilla goijjé, zendilla kuñri kura, somma kuñri kuraye, hákko suddúare óri fele, hélla gorí Mog bagiye añárare, añárar zerfuaindóre hélla gorí zulum gorér, gorér. Añár zamare nize zohora der, fuare zohora der, bafor muntu fuare, fuar muntu bafore, zerfuar muntu maare, asé né nái? Ehóno zulum no gorér, bát háito no der, táito no der, gór fura der. Ó Ruáingga bái, zará Busidongottún hoçé giyó goi? Kutufalong kempot giyó goi. Zará Rasidongottún giyó, Mongduttún giyó, Boli Bazarottún giyó, hontún giyó, Boli Bazarottún giyó, Cáh Bazarottún giyó, hontún giyó, Boli Bazar, Cáh Bazar, zentú zentún giyó, hono hoódde? Zará eçe asé, taráre hoódde, taráre hoór. Zedún onorá Busidong, Rasidongottún giyó, ó báiyain ól, añárare Mog bagiye zulum gorér, beiman óle zulum gorér, sarimikkattú zulum gorér, añára bordac gorí no farir, añárar fuzzí basai no farir, añárar izzot basai no farir, tuáñra añárare ekká ki goró? Saájjo goró, zelai no faro, dhak no mare. Fottí din no hoór, fottí din no aiyér ya, bas, kiyór maa nái, kiyór baf nái, kiyór zora der, kiyór zolor. Hé mujahed báiyain ókkol, Ruáingga mujahed báiyain ókkol, zará nizor bou eri ore, maa eri, fuain eri, fuain kempot, maaye kempot, bafo fekot, beggín añárar dóil dami mobail loi, ceruwa longki loi, añárar dóil iPhone mobail loi, dami dami genji loi, ric háil de, bou fuain muúntu loiyóre, kural mas, gulla mas, goru gusso háil de, héndilla fuain Arkanor zominot za átiyar dóijje, beiman loi mukabela goródde, honó uddecco no. Allar kosom, ek lombor Busidong, Rasidong, Ciyoktor, Mambara, Mongdu, Cáh Bazar, Boli Bazar, Tam Bazar, musolmanore, maa boinaindóre zulumottú basaibálla, dui lombor, Arkanore Mogottú hári loi musolmanore cánti dibálla, ar Arkanor bálla azadir batas saibálla, tin lombor, Arkan iyanot mosjid madrasa goríbálla, toblig goríbálla, morkos banibálla, beimanor tolla no óibolla, Afganistanor dóil añárar dec alkar rekam brene buzai, Muslim brene banaibálla, aziya mujahid ókkol mehénot gorér, híin ó añára Arkani fuain, tará dhak mare. Tará zodi onorá no zo, ó Ruáingga báiyain ól, onoráre hoódil, zará mastor, dhaktor, ulamaye keram, toblig wala, háfez, sáttoro, eskulor, madarasar, zoto injiniyar, cóñço, boro, lebar, math goróiya, al goróiya, zal goróiya, duan goróiya, sóori goróiya, bidece dun, bidec ola, forbacot, beggúnore Arkanor zomine dhak marer, Arkanor mujahide dhak marer, Arkanor zomine dhak marer, Arkanor mujahide dhak marer, Tombazaror maa boinainde dhak marer, Busidongor maa boinainde dhak marer, Mondur maa boinainde dhak marer, Rasidongor maa boinainde dhak marer, Coktor Mambarattu dhak marer, taráre basaibálla tuáñra zodi no zo, jihad goríbolla no zo, jihad goríbolla toiyar no. Ói unduror gótonar dóil, undur zaiye buzail, sóolore buzail, kurare buzail, hotorore buzail, no za, tarár uore gozob accíl. Yá aiyó, zará onorá asó, gozob tuáñrar uore aibó, incáallah. Zará Arkanor mazé mehénnot gorér, tará ek din na ek din Arkan hári loibó. Arkan hamara hoga, Arkan hamara hoga, Arkan hamara hoga. جو جہاد کو نہیں سمجھتے، وہ کیا ہوگا حال؟ میں نہیں جانتا اس کا۔ Yián báñgi hoilé bezal asé, báñgi hoilé bezal asé. Tarár halot boyonkor óibo, laázottún bou yó loon no faibó, fuain yó loon no faibó, iman yó loon no faibó, racon yó loon no faibó, Arkanor zomin yó loon no faibó. Hé hísabe Arkanor zominolla, Arkanor mazé nizor zomin hári loibolla, nizor deccán hári loibolla, añár dec hoibolla, añár biça hoibolla, tel falor tola ar hotodin goríba? Ó Ruáingga musolman ól, hotodin goríba? Ere izzot basai faribá? Basai faribá? Zenar bazar, zenar bazar, ofurani soler, beháyar bazar, fuaindor naformani, bafma gorer. Asé né nai? Bafmar naformani fuainde gore, zamair hotá bouwe maner né? No maner, bouwor hotá zamai no maner. Házar házar guná. Eén ekkán cómoi aibó, añára iman loiyóre bori no faijjum. Iman loi mora foredde óile, e kemfor Ruáinggare iman loi basa foredde óile, incáallah, añárar madarasa óibo de, incáallah, Arkanor zominot hefzahana óibo, Arkanor zominot morkos óibo, Arkanor zominot toblig óibo, Arkanor zominot, incáallah, Arkan loibolla, incáallah, jihad goríbolla, Bormar musolmanore nizzatonottún, beimanor zulumottún basaibálla, Allah añárare, al muslimu ahul muslim, Allar Rosul hoiyé, beggín añárar bái, yián mone gorí, aijja óite jihad goríbolla zará toiyar óiba, Allar át dahái. Bará jihad no lamaiyó, ar no lamaiyó babá, onorattú maf sai, onora beggín jihadolla toiyar né? Incáallah, aññí yó jihadolla toiyar. Bái, Allar át dahái. Ó Allah, zubane hoói, ó Allah, añárare Arkanor zominolla kobul gorí lo, añárare mujahidolla kobul gorí lo. Ó Allah, tui añárar maa boinaindóre zedún zulum gorér, tarár muúntun tíyaiyóre, tarare basaibálla kobul gorí lo. Añárar Arkanore, añárar Arkanor mazé Kurani kanun óibolla, añára azadir batas saibolla, mujahid hísabe fottí ek Ruáingga báiyaindóre mujahidor sañt dibolla, mujahid óibolla kobul gorí lo. Allahumma amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, onorattú maf sai, aññí onorar hono zubane no hoói, aññí kiyóttu hoói, Kuranor ayat foriyóre hoói, onorar samnottún, onorar muúntu Kuran meliyóre hoói, onorar biccác dibolla. Buijjó to? Aññí hoógguá hádis hoilam, hé duccómon aññí, oinno larir kessú hotá hoói. Yáiyo, ó bazi ól, eçé basaibar rasta asé né hono? Onora guccá óiye né? Aññí hoóidde biyaram asé né nai? Bái, Kiristanor felai aijja haillalla no, bout dure bafi. Eén ekkán cómoi aibó, ítara añára na iman loiré honór hom zaiyum, añára fuijjé yián keén óibo? Ó bazi ól, hé hísabe fura duniyai hoódde, añárattún jihad sára dec honíkkaye no dibó, no dibó, no dibó, añárar deccán añárattú loó foribó. Allah añárare beggúnore nizor dec ki jinis, nizor dec ki jinis gairot goríyore, aijja óite fañs okto namaz, tahajjud fori fori, Kuran fori fori, hono dol forók no gorí, fottí zedún dol asé, buke buke buk bazai, sina bazai, ek dol ói, Arkani dol óibolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Beggúne ekka istigfar fori. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bái, hás gorí añára beggín gunágar. Añára beggín gunár mazé dhufa. Óite fare Allah añárálloi naras óigiyoi. Allah añárálloi naras óigiyoi. Añára edún niyamot Allah añáráre gaibottú hána hábar, cánti rakíyore Allah Bangladecor focacon, añárálla dhiyuthi der, zonogon hoto muhábbot gorer. Tarfore zodi añára, etúno zodi añára fañs ottó nomás fori, tahajjud fori fori, dawotor ham gorí, tobligor mehénnot gorí, iman banai no fari, añárattu fáça kóilla ar no táibo. Allah añára fottí ekzonore fañs kamor mehénnot, fottí góror taalim, solombor wala zindigi goríbolla, ulamaye keramor suhbotot táibolla Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Ar onorar ekkán, beggúnor ekkán hoi, duniyattún iman sára zaibar diyan boro gozob asé, hoó. Diyan. Ek lomboror mazé Kuranor búl dóron, ek lombor. Dui lomboror mazé ulamaye keramor aittuwon. Ulamaye keramor aittuwon. E hamman no goríba. Tuáñttu tuñí gaza hoó, tablet hoó, beso, ziín goró, kintu bála ham no, yián boro hóraf ham. Yiánottú basi táiba. Híyattu aró dhabol hóraf ham. Ulamaye keramor fisali foron, aib dóron. Bái, duniyattú iman loi zai no faribá. Allar Rosule hoiyé de hísabe añára sob somoi ulamaye keramor suhbotot tái foramorco loi Allar nizor decólla kibábe añár dec aññí loiyum, hé fikirgán gorí no faribá, incállah. Añárar mujahed ókkole dhak marer, Arkanor maa bóinainde beimanor kobzat tará dhak marer. Ei hísabe ekka duri bái, waz sóra de ibá kessú hoó foribó na? Hé? Halla. Ji, ibar nam Nurul Alom, diba ji. Babar nam ki nam de? Alhamdulillah. Ma asé ni de? Ei Nurul Alom biya goijjé ni? Ji? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Rohmán, ó doyar Malik, ó asmanor Malik, zominor Malik, ó jonnotor Malik, jahannamor Malik. Ó Allah, añára hodún beci gunagar, beci gunagar. Ó Allah, añáre den sárettu. Eçé gottí alem, eçé gottí alem. Dini sárettu naebe rosul, ulamaye keram. Ó Allah, toblig ola bái, Elakar mazi bái murubbi, ó Allah, mastor, dhaktor, ó Allah, madrasar sattoro, iskulor sattoro, Bangladecor estaniyo bái, estaniyo boin, ó Allah, Bangladecor procacon bái, fordar bútore maa boin át tuille, ó Allah, tor sókor faní zattú fosón no. Ó Allah, zar sókor faní fosón no, tar zulale maf gorí de Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí zedún biyaram, zoto biyaram hospitalot górot cófa gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí forbacot, ó Allah, adoror forbaci bái, holizar forbaci boin, ó Allah, forbacot dai Nurul Alom, ó Allah, Nurul Alom forbacot dai rotor gamor fuça felai, gamor fuça felai hoctó gorí, ó Allah, forbacot dinadimor ham gorí, dinadimor maijjor gulami gorí, simotor bas gaçai, ó Allah, rot açai, foror gulami gorí gamor fuça loi, ó Allah, górot ai, rumot ai, nizor hór nize duwe, nizor bát nize randíye há, randóiya nái, duwóiya nái, babayo nái, mammayo nái, bái boino nái, egana gucthí nái. Ó Allah, zará forbacot sókor faní zar, raitta óile dinadimor ham gorí, gaa bic ói za, gaa zor uçé, matá gura gaa zor uçé, gaa bic ói za. Ó Allah, ratiya monot uçó, baba, ó ma, aijja zodi forbacot Malaysia, ó Allah, Kanada, Amerika, Ostréliya, Dubai, Saudi Arob, aijja zodi mama tákito, añár dhake boi boi fut, tottú kella de fusár goríto, mama gúm no zaito. Aijja zodi baba tákito, baba Muhammod Yusuf, ó fut, tottú kella de dinor maze tinbar fusár loito, babare sóke dekítam, baba nái. Ó Allah, beggúnor mobail kúla, báiyor mobail kúla, boinor mobail kúla, bondúr mobail kúla, mamar mobail kúla. Aijja babare hoto fún gorír, babar mobail bondó, babar mobail bondó. Babare fún goille adoror baba risib no gore, risib no gore. Ó Allah, Nurul Alomor, ó Allah, Nurul Alomor dóil bout zonor ma baba andazza koborot giyé goi. Beggúnor loi bidiyó kol di hotá hoi fare. Mareyó no dekér, babareyó no dekér. Ó Allah, ze maye dua goille ful wala gulir tolottún baze, boro boro gozobottún baze, ze baf maye dua kobul ó, zarattú ma nái, baba nái. Ó Allah, no zani hattú ma nái, baba nái. Zarar mayo giyé goi, babayo giyé goi. Ó Allah, tarar koborore Jannatul Firdous banai de Allah. Ó Allah, zarattú ma asé, baba asé, ebong onek zon asé, ma asé, baf nái, baba asé, ma nái. Ó Allah, hédmot gorí gorí bukot bazai jonnot loibolla toufik de Allah. Hayate toiba nosib gorí de Allah. Ó Allah, zedún forbacot Muhammod Yusufor e Kuranor mahfilor usila loi, Muhammod Allar Nur Alomor, Nurul Alomor e Kuranor mahfilor usila loi forbacor zedún báiyain boinain asé, kolimawala musolman, tarare asmani zominor gozobottún hefazot goris Allah. Tarare tahajjud wala, Kuran wala, tin cilla wala banai de Allah. Ó Allah, hás gorí añára beggúnore toboligor cómot lagai, fañs kamor mehénnot gorí, góre góre talim, Kuranor talim, hádisor talim salu gorí de Allah. Ó Allah, añárar górottún mobailor guná bar gorí félai, YouTubeor guná bar gorí félai, Facebookor guná bar gorí félai, gibotor guná bar gorí félai. Ó kolimawala maa boinain, hánai za goboror bondú nai, bondú nai. Ó adoror kolimawala maa, kolimawala boin, adoror musolman, ó maa boinain, ó holizar báiyain, zará mobail bebohár goró, zará touch mobail bebohár goró, mobailor gunáre delete gorí do, delete gorí do. E mobaile jahannamot nizaibo, jahannamot nizaibo. Mobaile jonnoti bano, mobailore jonnoti bano. Ó Allah, ó doyar Malik, añárar mobailore Kuran wala, hádis wala banai de Allah. Añárar mobailore, ó Allah, zikir wala, só lombor wala banai de Allah. Bála bála alemor, ó Allah, boyan dhukai, ze boyan funile, ze mobaile tahajjud fora cíka, ze mobaile tokuwa cíka, ó Allah, jahannamottú basailla mobail banai de Allah. Ó holizar maa boinain, ó juwan báiyain, aijja óite touba goró, mobailot guná no goijjó, mobailot guná no goijjó, mobailot guná no goijjó. Ó maa boinain, mobailot touba goró, mobailor guná sári do, mobailor guná eri do, TikTokor guná eri do. Aijja óite tahajjud fori hañdó, hañdó, Kuran fori hañdó, busi dong, rasi dong, maa boinain de dhak marer, báiyain de dhak marer, mujahed ókkole, mujahed báiyain de Arkanor faárottú dhak marer. Ó Allah, añárare aijja óite tokuwa wala banai de Allah. Hás gorí Nurul Alomor bái boinain, ó Allah, maa baf beggúnore maf gorí de Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, maare Allah, biyaramore cafa gorí, maare hoyatore toiba lamba gorí de Allah. Ó Allah, Yusufor mouwala Nurul Alomor zindegire, ó Allah, Hozorot Umor roziyallahu anhur zindegi banai de Allah. Folostinore azad gorí de Allah. Zedún nirzatonor musolman, tarare azad gorí de Allah. Bangladecore cántir dec banai de Allah. Zonogonore maf gorí de Allah. Focáconore maf gorí de Allah. Añára beggúnore, ó Allah, góre góre talim salu gorí, fañs okto nomaz cúru gorí, foripurno imanore mozbut gorí, ó Allah, iman banai, Rosulor rouza ekbar óile ziyarat gorai, hé iman loi Arkanor zominot zai, tor rasta mazé jihad gorí, zubanottún zari gorí diyo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Allah, kobul goró, amin, amin, Allahumma amin, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum.